Ассаламу Ӏалайкум. Тахана вай хӀокху метте Ӏехаш тӀе хьалабоьдуш болу новкъахь ду. ХӀокху аьтту агӀор саца, хӀара цхьа шовда долу меттехь ду вай. Дарбане ду бохуш дуьйцуш дара цхьа жаннаш. Лекха шовда, йовха хенахь лекхаш шовда ду. ХӀара хьан мичахь долуш ду те? Окхуьнан корта мичахь бу те? Хьовсур ду-кх вай хӀинца. Иштта тӀоккха хӀара бата а бина некъ бу, кхузахь некъа тача ду. ТӀаккха кху новкъа тачи тӀехула дӀагӀур ду вай. ДӀадахча хуур ду-кх вайна. ХӀара хӀун шовда ду. ХӀинца дӀагӀуш ду вай. ХӀокху хьуьнан юккъехула. ХӀокху меттехь бу хӀокху шовдан корта. Кхузахь бу. ХӀокху най чохь бу. ХӀоккхахь чохь цхьа кӀеззиг бен бу, хьан дан а дац хӀара лекха хӀара. Иштта хӀокху дитта орамаш кӀелхула хӀоккхула хьаийдалуш хилча тера ду-кх хӀара, хӀара суна схьахетарехь. ХӀара цхьа гуттара а охьадогӀуш шовда долчу тера дац хӀара, хӀара догӀанаш даьхкина цхьа йочун хилча, и до хьуьн чуьра эцна лаьттах дӀахудаделла долу хи юха хӀокху меттехь схьаийдалуш иштта. Иза латтано луьттуш хир ду, и литта а литтина иштта хьадолуш хилча тера ду хӀара, хӀунда аьлча хӀара гуттаренна а делахьара, хӀокху йовха хенахь лекъар дацара хӀара. Иштта хӀуманаш ду-кх шуна. Вай хӀинца, а? Хьан юьйцу? Вай хӀинца метте тевзина кхаьчча, тевзина долу шовда иштта ду-кх. ХӀара ду-кх буй хууш шовда. До дехьа долу шовдан. И догӀан хих хуьлу шовда. ХӀара дуй хууш гой шуна, доккха хьадогӀуш хеза. Шовда ду кхузахь дерг. Иштта хӀара хьо аса тӀехволчу хенахь чу верзина, сайн аьтто хилча. Иштта хӀуманаш ду.